Goude ar prantad sport 'oa daou prantad mat gant an erlec'hier, an aotrou Guillou, erruet ar sizhun paseet. Bras, gant blev berr, un aer strizh a-dreñv e lunedoù, met ober a rae aon din. Ne c'hellen ket anduriñ ar reolennoù strizh, an doare feuls, sadek zoken, a oa gantañ. N'eus forzh petra n'eo ket mod-se, sell amañ zo X nemet peintre. Ouzhpenn 'oa o kelenn deomp programm mat ar c'hentañ klas ha ni e termen S. Douget he doa kerent zo klemm met n'en doa cheñchet netra, evel ma n'arrife ket forzh ouzhomp hag ouzh al lise. Tu as Anthony. Div a vez dalc'h. Gwelet-mat ne yae ket mat tamm ebet gantañ. Perak ne lâre netra din ? X zo 89 adal. Neuze keñverit an talvoud-se gant Tina. Ya. Demat d'an holl. Keloù trist am eus resevet ar mintin-mañ. Yann Le Gall a zo marvet. Warc'hoazh mintin a vo laosket ur mintin didrouziet. Ya, un emlazhadeg eo. Adkavet eo bet e korf e-barzh loj ar liorzhour. Ha penaos e ouioc'h kement-se ? Ya, ar poliserien eus lavaret deomp. Ha suroc'h eo un emlazhadeg ? Ya, en em grouget eo. Ha penaos e ouioc'h kement-se ? Goulennoù all, Mathieu ? Kenañ. Kenañ. Neuze.